Gathering in a humble creek. In Cebuano, Ingob names gathered, and so the place became known as Ingob. Yet history tells another tale. During the darkest days of the Second World War, families fled the terror of war and found refuge beneath the towering bamboo and beside the quiet stream. Here they gathered in silence, united by
Abizon, Tanza, Napolo, ug walo ang panawigan ug mapasigar po na pulso sa matag adlaw, sa tabay o sa puso, nagkatigom ang mga tao, dinhi nagtagbo ang Tubigan! IKP 2, 3, and sumasapa. Bahandianong mananayaw sa naglanog na hagasa sa Katubigan. pagsagog na kantina balde kuha. Paspas ayaw pagluya kay taas ang linya. La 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 mata nagduga pa. La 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 di magluya-luya. La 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 paspas kay maunhan ta. Di ka mauna sa linya.
man niya nga itong sapa karon tungod sa kagrabe sa kainit nga. Ito pa nimo ang among mga pag-ampo. Daghang salamat sa milagro nga imong gihatag na maoy hinungdan sa kalipay sa katawhan. Daghang salamat Contingent Assistant Director Dave Bacalao, Choreographers Reggie Aton and Daphne Fahad. Ang istorya ng tingog usa ka barangay nga nagpadayon Tondo 1, 2, and Main Tingog. Sa timbanan sa tubig sa'yo sa kabuntag ko nagkatabok ang katauhan malinaw ng kahintang may naghakot ng tubig para sa panimalay may nagkatawa samtang ang adlaw mo sigla dito ang mga umahan ng laban sa sapa mga baka nagtulak ulong sa kalipay may naligo
baryo puno sa gugma o respeto. Timbanan, tinugdan sa kinabuhi o panaghiusa. Daghang salamat contingent number 3, La Cultura di Condojano. Sama sa usa ka tapak sa tiyo, nakadayon sa pag-ako, bisan sa Cadiz Newton. Handuraw sa panulundong Newton o Cadizanon. Mas? Tama na! Asa man? Dito sa sapa! Sam, si Mama, si Gisugo! Gloria, gloria la bandera, gloria, gloria la bandera, Bisan pagpanglaba, nagpagulbol pagihapon. Naganita dinhi sa barangay Tingob. Abunda sa tubig ang uban barangay Baya. Perte, bayang ugaha! Hoy, Gloria! Kuswagan niyo mo mang laban, no? Sa kadaghanan ako gilabhan, murag na nato na akong mga kamot. Hoy, koreksyon! Dili na sa kadaghanon sa imong labhunon, kung dili sa imong sabon nga gigamit, kay gamit na ako, Tingob Laundry Soap, ang reyna sa labada. Murag na ako'y kuwang.
jud madag kusog-kusog girls, or do you want to try our palo-palo? Hi, managikot pala ba? Tana, ato na ni ipang-hay-hay o bisita kita sa akong patron na mao'y naghatag sa gasa na si Santa Lucia ug mga 50 taong tan-aw sa ilang pasundayan. May karon baya ilang alimpunan Timbanan Festival.
Sa bahaning akong gisalikan, nahungutanan sa usa ka panahon. Karon nasabtan ko na mao kagiusa, mauray matudak gasa. Ug paglaom, ang paglaom sa katawhan ug paglambo sa barangay Tingog. Purok Matinabaon and Center Compound, Saling Lahi Tingog Dance Troupe. Sa karaang panahon, adunay usa ka lugar nga puno sa kahoy, bulak ug mga langgam, kini nailhan sa mga katawhan tungod sa iyang tubig nga matin-aw ug nagtapok sa usa ka banwa. Nadiskobrehan sa mga Kastila ang mga tubig na dagay gikan sa kanlungan, tabok ug pagsarog nan maoy himutan sa pagtigom sa daw, sa ug tungod sa nagkagrabe nga pagkatikom sa tubig ug mga katao, na simbolo sa panag-iusap kataro ug masayutang nailang nga gitawag kini og Maria Tingog. Adunay usa ka sugilanon, kabahin sa lugar ng mga sasayanon. Ako na sa kinaiyahan sa mga langyaw ay susi o nakitan, nakitan na sa katawhan na kitana. Nailhan ka tingnan sa tuwing ng simbolo sa
Buhay. Contingent number 8 from Purok Dennis and Navaja. Garbo sa kulturang panaghiusa. Asa magkapadalong anak? Muhawan ako dinhi. Dili ko gusto nga dinihira kutob ang akong kinabuhi. Anak, dili sukot sa kalipay ang kadato. Naadinhi ang imong pamilya. Kapoy na ko ni tay. Gusto ko kog maon. Ayaw ko pungi. Kung mao ka na ang imong desisyon, lakaw. Pero hinumdumi, wala ka na'y balay o tingbanan nga kabalikan. Special thanks to SK Counselor in Charge.